Einar, fimm marka sigur fram, hún lítur að vera gríðarlega ánægður svona með hvernig þið hófuð leikinn. Ég rosalega sáttur við hennar sigur, þetta var svona mjög mikilvæg leikur svona að maður fór að skoða töfluna fyrir leikinn, þeir vonum það voru í fimmta sætinu og við viljum ekki svona fara í einhverja, helst ekki að blanda okkur í einhverja baráttu þar, þannig að hérna, ég gríðarlega ánægður með hennar sigur. Þú kannski byrja svona frekar hægt, hefur einhverja skýringu á því? Mér varst framarnir spila vel með svona megnina fyrir áleik og það komur ekkert óvart. Þeir voru fengu á baukinn helgina og hérna, það er bara mannlegt að menn komi með miklum krafti þá inn í næsta leik og við byggumst við því en við byrjum leikinn alls ekki nógu vel, vörnin var slök og markvarslan ekki góð. Þannig að svona, það var skýringin á þessari byrjun. Síðan komið nú tilbaka og náðu að jafna fyrir hálfleik sem er gríðarlega sterkt og reynir síðan bara miklu sterkari hérna í síðari hálfleik. Já, ég sammála því, við náðum hraðablöpum og Pálmar fór að verja undir lók fyrir hálfleiks og hérna, bara gott hjá fyrir okkur að vera með jafna stöðu með svona meðkvæmni leikunina í þróast og hérna, í seinni hálfleik var bara gríðarlegu viðlífi og barátta og vörnin góð og Pálmar virkilega góður, þannig að þetta var bara góð sinnar alveg. Nú eru þið nú búin að vera með menn í meiðslum, Ragnar nýkominn inn og en Baldvin er frá, hvað er langt í hann? Baldvin er aðeins tognaður, ég bara vona að hann verið með á fimmtæðin og ég vona að Ari verið líka með þá. Báðir hérna mista þessu leik svona þetta smá meiðslum, en hérna, já, ég vona að þeir verið með á fimmtæðin báðir. Þú er komin í, held ég, hvaða topsæti, hvernig svona sérðu framhaldið fyrir þér? Ég sé bara ekkert að spá í hérna, þetta fyrsta sæti strax, við erum bara, þurfum að tryggja okkur njúslakefni fyrst og hérna, ég veit bara við höfum leik við Val á fimmtæðin sem hafa verið sjóandi heitir og hérna, bara, við þurfum bara að fara undirbóku fyrir þann leik. Takk fyrir og gangi vel.